moropa o tlapela seatla ka sebopego se go opelwa dikoša tša setšo ke sešupo sa gore koma e alogile motseng wa Tšhiane ga Mphahlele ke lethabo le megolokwane ge bjale bo aloga e le basadisadi morago ga gore ba rutwe dikoma mekgwa le maitshwaro a mabotse. Koma ya basadi yeo e tsebiago ka labjale ke karolo ya setšo sa maAfrika fao e šupago gore kgaribjana e tsene bosading, e ruta gape makgarebe gore e be batho ba maikarabelo setšhabeng le ka malapeng a gabo bona. Ntona ya motse wo o re ba bile le sehla seo se atlegilego sa dikoma. Bohlokwa bja koma ke go tsošoša ditšo tša gabo rena gore bana ba rena ba se ka ba timela ke ditšo tša gabo bona. Ke baka le go bona le batho ba ntši basadi le banna ba šebane malapa ba boela morago ka gore ditšo tša go bona di a ba gakantšha ba timetše ke setšo sa bona le maleme a bona ba sa tseba. Ba bangwe ba dialoga ba re ba thabetše kudu go boa basadi ba re le ge e le ba bannyane ka mengwaga ba dumela gore setšo se sa bogologolo sa dikoma ke bokgwa ebile se bohlokwa kudu le mo nakong ye ya selehono. Ke tekwa ke thabile ka go bona ba mathata ba kgone gore bontšha gore bosadi ke eng nke se ba ga mathabathabe re ka tlhoka ka se kgone go tseba bosadi le nna ke a topana ke tlo kgona gore ke ele melateng ya batho ke kgone go ema le basadi. Ke kwa ke thabile ga kudu because ke ntho e le gore be le gale ke emetse and-e ke mosadi go felelela le kgone and-e ke tshepa gore le nna nka kgona go emela basadi ba ba mo setšhabeng. Batswadi le bona ba re ba ekwa ba le motlotlo gore setšo sa gabo bona se sa bolokegile. Ke kwa ke thabile kudu-kudu ge bana ba rena ba buile komeng ka moka ba feleletše gobane re le ge re tloga lefatshe la ga Mphahlele ba re bana ba le ba tla boana ra kuša gore re a ya kua ga Tšhiane ga mathabatha bana ba rena ba tla boa ba feleletše le gon jale ke a leboga ke kuša ga botsebotse gore ka nako bana ba rena ba feleletše. Re ekwa re le motlotlo bohlokwa jwa koma ke setšo sa gabo rena e sa le re hwetša bo magolokhukhu a rena ba ntšha koma ka mokgorong ye le le kgone re sa tšwela pele re sa e ntšha gobane ke sega gabo rena re ka se tlogela. Batswadi le setšhaba go tšwa motseng wa Tšhiane ga Mphahlele le dinaga mabapi ba be ba kgobokane ka kgorong go keteka mošuo o moswi wo o thibilego lerata dima ke ge moroti o eswa e le go sona sešupo sa gore koma e fihlile mafelelong go ya ka setšo sa Bapedi. Na ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Tšhiane ga Mphahlele.